Видза оланныд. Чайта, унаӧн кывлінныд сэтшӧм висьталӧм: кусӧдчысь пӧ узьӧ, а сылӧн уджыс пыр мунӧ водзӧ. Татшӧм уджсӧ, чайта, ставӧн кӧсйӧны. Узян, а тэныд на и мынтӧны сьӧм. А збыль вылас сэтшӧм-ӧ уджыс кусӧдчысьлӧн? Медым тӧдмавны та йылысь, ми локтім Шойнатыса кусӧдчанінӧ. Быд асыв заводитчӧ ӧтмоз караул вежӧмсянь. Всё пора перед дня. Сейчас до обеда учебная часть, и после обеда уже хозяйственная работа и работа с документами, вопросы. Ставӧн пасьталӧны кусӧдчан кӧлуй да сувтӧны индӧм местаӧ. Тадзи пӧ колӧ инструкция серти. Висьтасьӧны веськӧдлысь водзын. Видзӧдӧны, ставыс-ӧ лючки-ладнӧ. Шопер видлалӧ машинасӧ, кусӧдчысьяс кӧлуйсӧ да кусӧдчан торъяс. Джоджын серпасалӧм шыпасъяс, кӧні сулалісныс кусӧдчысьяс, висьталӧны налӧн удж йылысь. НК шыпасъяс вылын сулалӧ караулӧн веськӧдлысь, КО — юкӧнӧн веськӧдлысь, П — тайӧ кусӧдчысь, а В — шопер. Тадзи пӧ бара жӧ инструкция серти колӧ. Эмӧсь и тыртӧминъяс. Тайӧ пӧ стажёръяслы да баллонъяс лӧсьӧдысь мастерлӧн местаыс. Быд асыв миян чукӧртчӧны кык караул, коді сдайтӧ и коді примитӧ. Миян сувтӧны именно аслас должность. Соответственно, пожарнӧй ӧтик сувтас, ӧти пожарнӧй. Соответственно, там водителяс сувтасны куш татчӧ аслас места вылас, тайӧ места вылас уже некод сулалӧмыс. Шуӧны, кор пӧ некутшӧм неминуча абу, кусӧдчысьяс узьӧны. Збыль вылас прӧст минутыс налӧн абу. Быд здук урчитӧма кутшӧмкӧ удж. Но став йывсьыс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Заводитам тӧдмасьны кусӧдчысьлӧн уджӧн. Кусӧдчанінлӧн медджуджыд юкӧныс шусьӧ каланча. Важысянь каланча вылын пукаліс морт, дежурнӧй, да видзӧдіс, кӧні заводитчас пӧжар. Пӧжарыс кор заводитчӧ, сійӧ ыстіс сэтчӧ кусӧдчысь мортӧс. Ӧні каланчаыс весигтӧ абу быд кусӧдчанінын, а тані, Шойнатын, эм. Сӧмын тані ӧні некутшӧм дежурнӧй оз пукав. Тані косьтӧны пӧжарнӧй рукавъяс. Джудждаыс каланчалӧн 15 метра гӧгӧр. Сы вӧсна рукавсӧ лоӧ кык пӧв кусыньтӧмӧн ӧшӧдны. Получайныс домалӧны рукавъяссӧ, тасянь морт или кыкӧн ӧкталӧны рукавсӧ и, соответственно, ӧшлӧны рукавъяссӧ специальнӧй мыйкӧяс уже. И лун кык мысти, кор рукавъяс косьмасны, мыйкӧ керасны, сійӧс улысас бӧр чукӧртасны и уже или на машины по необходимости, или на хранение. Тані вылъяс некутшӧм пач ни батарея абу, но зэв шоныд. Весигтӧ тӧвнас. Сы вӧсна мый став шоныдыс улысянь кайӧ татчӧ. Ну и вот тадзи став рукавъяссӧ лэптін, ӧшлін, соответственно, кор рукавыс унджык, ӧти партиясӧ косьтін, убӧритін, мӧд партия ӧшӧдін. Лэччам бӧр, тӧдмасям водзӧ кусӧдчан машинаӧн. Сылы колӧ пыр бура уджавны, медым ас кадӧ воӧдчыны ӧзъянінӧ. Быд машина вылын эм торъя шыпасъяс да лыдпасъяс. Гашкӧ, оз быдӧн тӧд, мый йылысь найӧ висьталӧны. АЦП, мӧд ног кӧ, автоцистерна пожарная. Кодлӧн цистернаӧ тӧрӧ 6 тонна ва, кабинаын квайт морт пукалӧ. Насос сетӧ 40 литра ва секундаӧн. Эм ещӧ миян АЦП 8640, кодлӧн 8 тонн воды, квайт морт, 40 литра секунду сетӧ ва. Ва кындзи на талӧн эм быд машиналӧн перенапрягательнӧй олӧдлӧ, разнӧй ёмкостьясӧ. Талӧн 360, эслӧн 450 литра, коді предназначен именно, медым сетны пена пӧжар вылӧ, шуам, кусӧдны машинаяс ли мый ли, сэтшӧм вот именно. Вылысас лестницаяс, тайӧ шусьӧ так называемая лестница-штурмовка. Тайӧ непосредственно предназначен кайны, шуам, или, предположим, тайӧ кругнас или ӧшинь жугӧдны, мыйкӧ керны. Шуам, тайӧн позьӧ кайны любӧй этажысь, хотя, в принципе, это лестница дженьыд эм, соответственно, кайин, ӧтик ӧшиньӧдз кайин, пуксин, лэптін вылӧ, бара домалін, и, соответственно, верман до пятых, до шестых этажей кайны, мыйкӧ керны. Лестница-палка сійӧ непосредственно уже медым, ну, на небольшие высоты используйтны мыйкӧ керны. А трёхколейная лестница сійӧ миян предназначена для, позьӧ в окна третьего этажа, кайны до окна третьего, или на крышу второго этажа. Система дымоудаления, коді вӧчӧма непосредственно, кор асывнас принимайтӧны сменасӧ, медым личный состав эз лолав ядовитӧй мыйкӧяснас машинаслӧн. Подключайтчӧ система дымоудаления и, соответственно, тшынсӧ выводитӧ на улицу. Машинаын эм ставыс, мый колӧ кусӧдчигӧн. Содъяс, везъяс, бензорезъяс. Сы вӧсна мый лоӧ и туйвывса неминучаяс вылӧ ветлыны. Техника кусӧдчысьяс серти воысь во бурмӧ кокньӧдӧ уджсӧ. Ошйысянтор — тайӧ ствол турбоматик, коді вермӧ васӧ сетны уна сикас ӧдӧн, 30 метра ылнаӧдз. А уджавны тайӧ стволӧн колӧ сӧмын ӧти мортлы. Сергей Ширяев шуӧ: водзті ӧд ЗИЛ-ъяс вылын ветлім, цистернаӧ тӧрис сӧмын 2,5 тонна ва, а ӧні кык-куим пӧв унджык. Машинаӧ вермӧ йитчыны куим кусӧдчысь. Тадзтӧ битӧ кокньыдджык кусӧдны. Сразу поправлю, там миян абу шлангъяс, миян рукавъяс. Шлангъяс сійӧ поливочнӧй, огородъяс мыйкӧ керӧны, а миян непосредственно рукавъяс. Тайӧ непосредственно рукавъясыс. Тайӧ предназначен именно сетны васӧ, шуам, пожар вылӧ мыйкӧ керны. А эм ещӧ вот сэн вылысас пеналъясын, сэні непосредственно кодъясӧн босьтны васӧ. Кодъяс непосредственно йитчӧны татчӧ, и водитель тайӧ рукавъяс с помощью тайӧ именно всасывающӧй мыйкӧнас босьтӧ ва любӧй мыйкӧысь. Водоём, гидрантъяс, соответственно, 125 вылас найӧ на забор именно с водоёма, а если 80-ясыс, найӧ для забора с гидранта. Шофёрлӧн тшӧтш эм кусӧдчан паськӧм, и сійӧ тані, машиналӧн кабинаын, татшӧм шлем. Сы вӧсна мый некор он тӧд, мый лоӧ пожар вылын, и вермас лоны, мый шофёрлы тшӧтш лоӧ кусӧдны би. Шофёр оз прӧста вайӧд кусӧдчысьясӧс пожар местаӧдз. Сійӧ тшӧтш кусӧдчӧ. Либӧ видзӧдӧ, медым насосъяс уджалісны лючки-ладнӧ. Ваыс кӧ цистернаын помасяс, мунӧ матысса юкмӧсӧдз. Нӧшта кабинаын эмӧсь баллонъяс. Найӧ колӧны тшын пиӧ пырны. Комплектын кык баллон. Сынӧдыс быдӧнын тырмӧ час кежлӧ. Баллонъяс бӧрся видзӧдӧ мастер. Компрессоръяс отсӧгӧн сюйӧ сэтчӧ сынӧд. Сынӧдсӧ быть колӧ босьтны ывла вылысь. Быд дежурство принимайтӧны миян аппаратъяс, прежде чем заступить на дежурство, проверить именно исправность аппарата, спасательного устройства. Аппарат в среднем веситӧ миян около 12,5 килограммов, и ачыс спасустройство около килограмма, чуть больше. Уджалӧ ачыс мортыс аппаратӧн и йитчӧ сэтчӧ мортыслы, и, соответственно, уже тшынысь мыйкӧ керны мортыс ачыс маскаӧ, гранощитникыс мыйкӧ керӧ, и пострадавшӧйӧс, шуам, петкӧдӧ, включитчӧ мыйкӧ, сылӧн постоянная подача воздуха, хоть и, шуам, этот восьса ставыс, сылӧн пыр поток воздуха оз лэдз тшыныслы пырны, и мортсӧ петкӧдӧны ывла вылӧ. Дерт, медым кыскавны та сьӧкта баллонъяс ас вылын, кайны кузь содйӧн вылыс судтаӧдз, кутны сьӧкыд рукавъяс, колӧ лоны зэв вына да топыд веръяя мортӧн. Быд лун кусӧдчысьяслӧн эм тренировка. Та вӧсна быд кусӧдчанінын думыштӧма торъя тренажёрнӧй жыръяс, кӧні позьӧ и штангаяс лэптавны, и велотренажёръяс бергӧдлыштны. Так, тема занятия у нас сегодня — оперативно-тактическое изучение района выезда. Здание размером 25 на 10 метров, высота 8 метров. А тайӧ нин теория юкӧн. Кыдзи школаын, прӧст кадӧ кусӧдчысьяс пуксьӧны парта сайӧ, медым велӧдчыштны. Бӧрыннас лоӧ велӧдӧмторсӧ практика вылын видлыны. Выполнение норматива направления приступить. Лоӧ кадыс 18 секунд. А тайӧ по нашим нормативам на результат отлично, тайӧ мунӧ 21 секунда. Соответственно, ложитесь на отлично. Пояс с карабином, коді непосредственно приёмчика предназначен для, если кӧ шуам, спасения или самоспасения. Специальные перчатки пожарного, коді предназначен уджавны мыйкӧ керны. Каска для защиты уже, шуам, не дай бог, мед юр улад мыйкӧ эз узь да мый да. Пасьсӧ оз юкны гожся да тӧвся вылӧ. Сійӧ медводз видзӧ биысь кусӧдчысьӧс, а оз шонты. Сы вӧсна жарын и кӧдзыдын лоӧ ветлыны ӧти пасьӧн. Сылӧн чӧктаыс 5-6 килограмм гӧгӧр. Дерт, кусӧдчигад кӧтасигӧн да мый да, сэсся вылянькысь дерт чӧктӧ мыйкӧ кӧ. Сідзсӧ абу, нормальнӧй позьӧ мыйкӧ кӧ уджавны. Быдлӧн кутшӧмкӧ мунӧ норматив. Нормативъяс эм, коді непосредственно, шуам, тадзи мыйкӧ, эм нормативъяс, коді вӧчӧны именно дыхательнӧй аппаратъясӧн, кодъяс именно найӧ вот, ещӧ сьӧкыдджыка, считай, сійӧ мышкусаяд мыйкӧ керан, сійӧн уже мыйкӧджык. А тайӧн, ну, в общем, в принципе, вӧчӧ в течение ставыс дежурства, ставыс мыйкӧ миян периодически, ставыс занятияс, ученияс направлены именно медым отработайтны мортыслысь практический навык, выносливость, именно медым мортыс физически вермис асьсӧ мыйкӧ керны, развитны мед. В общем, как говорится, кыдз шуӧны, тяжелое учение легко в бою, поэтому лучше мед тані мыйкӧ керасны, да, сьӧкыдджык мыйкӧ, мед зато бӧрынас случайӧ пожар вылын да мый да уже аслыныд кокньыджык лоӧ. Кӧлуй некор абу тубралӧма либӧ ӧшӧдӧма тув йылӧ, а пуктӧма сідзи, медым сійӧ вӧлі кокни пасьтавны. Сійӧ быттьӧ виччысьӧ кусӧдчысьсӧ. Ставыс тані вӧчӧма, медым ӧдйӧджык чукӧртчыны туйӧ. Сбор-выезд, вот четвёртый норматив миян эм. Шуам, если кӧ поступил сигнал по звонку тревоги, 34 секунды медым петны до мыйкӧ. Ну, шуам, мед петны именно частьысь мыйкӧ. И, соответственно, следовать. А сэні следовать уже всё с учётом, как говорится, кутшӧм туйяс да мый да. Эм, шуам, асфальт кузя кӧ, дерт, ӧдйӧджык воан, а эм сэтшӧм туйяс, кыті он ёна мун да, особенно кутшӧм поводдя на мый да. Кусӧдчысьяс уджалӧны сутки да куим шойччӧны. Тайӧ пӧ зэв лӧсьыд график, унаӧн шуӧны. Куим суткиысь ӧтисӧ кусӧдчысь гортас тшӧтш дежуритӧ, телепон дорын пукалӧ. Сылы пыр колӧ лоны дасьӧн, мый корасны отсӧг вылӧ. Да и налӧн мог — олысьяс кості нуӧдны пропаганда, велӧдны йӧзӧс виччысьны биысь. В принципе, наверно, вермӧ уджавны быдӧн, просто колӧкӧ не быдӧн готов привыкнитны сійӧ став мыйкӧясӧс. Мыйла даже, шуам сідзи, ставныс колӧкӧ думайтӧны, мый найӧ готовӧсь уджавны мыйкӧнас, но уджалӧм заводитӧм бӧрти, мый оз быдӧн психологически вермы выдержитны сэтшӧм мыйкӧсӧ, особенно если, шуам, пожаръяслӧн, шуам, гибель, ещӧ мыйкӧ, сійӧ, соответственно, уже сійӧ. Ӧти дело просто кусӧдны, и мӧд дело, шуам, тэ тӧдан, сэні пытшкас, шуам, кага колис. Сутки, кор некутшӧм неминуча абу, шусьӧ сӧстӧм суткиӧн, рочӧн кӧ чистые сутки. Но и татшӧм лунӧ некод кык-кирудз оз пукав. Велӧдчӧм, тренируйтчӧм, колӧ дасьтыны техника да ва видзанінъяс бӧрся видзӧдны. Да и сёйыштны да узьны тшӧтш кад колӧ. Но караулын узьӧмтӧ ӧткодявны гортса вольпасьӧн туплясьӧмкӧд оз позь. Кусӧдчысьяслы кӧть узьӧ, кӧть олӧ, пыр колӧ лоны дасьӧн чепӧсйыны отсӧг вылӧ. Пожарная охрана.